Na noqu itavi dokai na mataka nikua, me dua na noqu italanoa vei ira na gone. Vakavinavinaka saka vakalevu vua na talatala qase levu vakacegu, levu ni veilesi na mataka saka nikua. Na ragone, a lako tu na veilesi vei au ena macawa oqo. Au nanuma meu talanoataka e dua na italanoa, e talanoa dina. Sega ni talanoa e buli se fiction, e talanoa dina. Kau nanuma meu na talanoataka e dua na italanoa me vaka na noqu vuvale ga. Au kila ni na talanoa dina. Matai ni ka au na talanoataka e dua na italanoa me vaka na noqu vuvale, kei na karua ni ka, ni oti na talanoa oqo, ena dua tiko na lesoni se nanumuni kaukau, au nanuma me nanumuni kaukau lesu i vale, se nanumuni message. Na ragone, au e vaka tiko na luvequ, keirau vakaveiwatini, keirau cakacaka ruarua. Keitou ragone na vei Moniti kece, na vei Moniti kece ni, vei Moniti kece keitou dau lolo masu. Lolo mai na 6 ki na 6. Sa dau kilai tu ga i vale, siga Moniti, nil by mouth. Siga Moniti, sega na kana. No lunch, e? Sega na mataka lailai, sega na gunu ti, siga levu, yakavi sara ga i kana. Vica na yabaki keitou sa lako curuma tu mai oqo, keitou sa raica kina na vinaka ni Kalou, na lolo kei na masu. Au vinakata meu talanoataka e dua na talanoa ragone, bese ga me vaka na noqu vuvale, ena vuku ni lolo kei na masu. Ragone, dabe sara vavinaka, dabe vinaka. Ni rai sara mai vinaka i ke, koya, totoka. Ragone, dua na luvequ, vuli tu ga na koronivuli qo i Suva, voleka tu ga qo, e tekivu mai na form 3, yaco sara na form 7. Tekivu tu mai ya, sa tekivu tale tu ga na neitou lolo masumasu. Na veisiga Moniti, e. Dau qarauna o koya na lolo, so na gauna keitou sa dau lako mai na siga Moniti, tukuna o koya, "Ei, Daddy, lolo nikua." "Oi, okay." Siga Moniti, tekivu na lolo, veisiga. Tekivu mai na yabaki, nona year 9, e? Form 3. Form 3, yaco sara na year 13, form 7. Qai dau saga tiko o koya, dau raica tiko o koya, o ratou na noqu friends, se o ratou na noqu icaba, kei se o ratou na noqu, o ratou na ganequ, se o ratou na taciqu, o ratou tauri prize tu ga veiyabaki kece. Qai dau saga tiko o koya me tauri prize tiko. Saga tiko o koya, qai tukuna, "Daddy, au vinakata meu tauri prize." Au vaqo vua, "Tou lolo ga, tou masu, vakabauta tiko na nomu Kalou levu." Sa lako tiko mai, sa lai form 4, form 5, form 6, sega tiko ga na tauri prize. Au tukuna vua, kakua ni cegoca na lolo, na masu, e. Sa lako mai lai form 7, sa yaco mai na annual exams. A oti na annual exam, sa lako sara na prize giving. A tukuna, "Sega, au sa sega ni rawata." O yau, na nona position koya e voleka taudua ga, kalima. A tukuna o koya, "O, e cei ratou noqu friends kece, ratou tauri prize, o ratou kece na noqu taciqu, o ratou tauri prize. O yau ga sega ni tauri prize tiko." Sa qai, au tukuna vua, kakua ni yalolailai, keitou masuta tiko e dua na Kalou. Kalou qai wanonovi keda tiko. Sa lai oti na, sa dabe o koya na exam, sa oti, a dabe sara na nona external exam, se na exam ni form 7. A dabe oti, sa lako mai na dabe oti, keitou sa oti, sa sereki na vuli, keitou sa lako sara. Vagade. Keitou sa tiko na vanua keitou gade kina. Sa rogo mai na qiri, sa tukuna o ganequ, sa yaco mai na results. O nomu gone sa rawata na maka vinaka sara. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni results vinaka sa rawata sara noqu gone qo. Oti ya keitou sa mai dabe, io na gone qo, na gone oti kina na exam sa apply-taka sara o koya na scholarship i Viti. Oti ga ya, keitou sa lesu tale mai Suva. Keitou sa mai tiko, sa vakarau tekivu na vuli, sa qai lako mai vei au e dua na qiri. Lako mai vei au e dua na qiri mai vei iratou na tabana ni scholarship. O ratou tukuna, na nomu gone e sa rawata na maka oqo, keitou sa rogoca mai na kena siga levu. O ratou kece na nona friends, o ratou kece na ganena, Sega ni dua vei iratou e qualify na top-up scholarship. O koya duadua ga e qualify na top-up scholarship. Rawata na maka ni top-up scholarship. Even though o ratou tauri prize tu mai na form 3, form 4, form 5. Au sa mai dabe, keitou sa mai lotulotu oti, au sa qai tukuna vei iratou, e vinaka na luvequ. Au kila iko form 3, iko vinakata tiko mai na prize. Prize mai na form 3, form 4, form 5, form 6. A cava mai na form 7? Sega ni rawata ga e dua na prize. Ia nikua sa rogo mai vei au na qiri ni ko sa awardtaki na top-up scholarship. Ia sara ga luvequ, ya na nomu prize. Koya e vakarautaka tu na Kalou. Sa kaya ga na lolo kei na masu ena veisiga. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni sa rawata o koya. Even though o koya sega ni tauri prize mai vua na form 3, 4, 5, 6, a cava na 7. But na prize vinaka taudua, au tukuna vei koya, luvequ, na prize vinaka taudua vei keirau vata kei mami, dedi, na prize qori. Baleta keirau sega ni rawa ni sauma nomu curucuru, sega ni sauma na kemu na memu. O iko sara ga na nomu scholarship qori sa sauma na kemu na memu kei na nomu expenses na veisiga. Ragone, kaya na Jeremaia 17:7, sa kalougata na tamata sa waraki vei Jiova, ka nuitaki Jiova ga, e? Nomu lessons ga na ena siga levu nikua, e? Bera niu lako i vale, au nanuma meu vakadeitaki kemuni ragone. Tovolea meda dau masu, e? Meda dau masu, dau lolo. Au rawa ni guarantee-taka vei kemuni ragone, ni dau lolo, dau masu, ena sega vakadua ni biuti iko na Kalou ena dua na gauna. Koya ena sega vakadua ni laivi iko se biuti iko ena dua na gauna. Ena wanonovi iko tu ga. Au lako na yabaki sa oti i Lodoni, au vuka mai Washington, au lako vakacakacaka. Au vodo tiko vata kei so na turaga ni Isireli. Era dabe tiko e yasaqu matau ni waqavuka. Sa lai lako na bogi, sa lai mataka lailai caca. Sa tagi noqu talevoni, sa gone noqu masumasu. Gauna qo e via caraka kina noqu talevoni na Vola Tabu meu via vakarau masu. Au rai ni sa na matau, o ratou na turaga ni Isireli qo, o ratou sa masu makawa tu. Da raica na, era na kai Isireli. Na vanua cava ra tu kina, da sarava na YouTube. Era vanua cava ra tu kina, ra sulu ni valu, era toro tu na nodra dakai, era lalaga sere, era masu, era vakararavi tiko vua na Kalou. Vakatalega ga kina vei kemuni ragone, e? Da vakararavitaka na noda bula vua na Kalou, o na rawata na top scholarship, o na rawata tale ga na veika kece o iko vinakata. Kevaka o iko vinakata mo loya, se o vinakata mo cakacaka vinaka, se qasenivuli, se cakacaka e vei ga, se o vinakata mo rawa ka vakabisinisi, ragone, e dua ga, o cei? Jisu, e? Jisu duadua ga. Tukuna na Same 119, tikina e 144. E kena dodonu na nomuni vosa sa tawa mudu, e? Mo ni vakavukui au ko na bula kina. Veivakadeitaki tiko vei keda na Kalou, ragone. Na turaga na ka, ena siga levu ni siga vinaka edaidai, e? Na dau masu, lesu i nomu vale, lesu i vale na siga nikua. Tovolea mada ga, make an effort. Meda dau masu, masulaka na nomu ka ni vuli, masulaka na nomu future, masulaka na veika kece ga. E free tu na masu, you don't have to pay a price. You don't have to, sega ni rawa ni o sauma vakadua na ka mo lai masu, sega. Ka na nona vosa na Jeremaia 33:3, e? Dou kaci mai vei au, na qai rogoca vei kemudou. Dou vakatautaka vei kemudou na ka e dredre sa sega ni kilai, dou sa sega ni kila, e? Call to me and I will answer you, e? I will give you marvelous and wonderful things that you know nothing about, e? Nomu kaukaua lesu tale i vale na siga nikua, ragone. Kevaka iko vinakata na tutu cecere, se vinakata na vinaka, se na sautu, se na vuli vinaka, dua ga, na noda Turaga Jisu Karisito.